Tuan Ambo, Tuanku Kayu di Jogja, untuk tuang lesehat. Nan menjadi agak-agak di Ambo bentuk kah? Sebelum kebagian yang merisaukan beliau, barangkali balen rusuh kami itunya. Ketika disabuin oleh Tuanku Kayu tadi, Zial Femini Imbrako, baraso kini minangko cahaya di penafsiran. Di satu bagian Ambo setuju wah. Kini manton. Untuk bari maaf Ambo dewan bersama. Untuk di kepala orang-orang tertentu cahaya Minangkabau. Bang komentun. Sebab kalau ditanya Minang le tahu no. Maaf. Tahu tapi mungkin sakete. Tapi lagak beliau bantuan nan tahu na Minangkabau sama nano. Ko nan iko saban nano menjadi silang sangketo menjadi pangka bala pangka cilako. Kalau dikecekkan Minangkabau ndak suman diurang tentu yo Minangkabau ko seruman Minangkabau ndak suman dan diurang dah nan diurang itu rono dia awak rono wah jangan cubu-cubu diceliat Minangko jo cuma orang lain kadang-kadang ado dusan awak nan lagi sampai sekolah tinggi keluar baca lihatlah Minangkabau jo cara orang lo macam lihat kau jadi masalah nih ya mangkuah ambo contoh kan. Mohon maaf. Kalau harimau menggendong anak, no, kuku dua anak na di gigi na. Sayang nih biasa untuk pancabiak kuah, untuk penggendong anak lah kalau di harimau. Tapi kalau di baru pemangkuan bentuk manusia, ajaknya ajak orang bana tapi babulu, ndak orang kira na. Artinya mangkuah. Jangan diukua kapal orang, joko piah awak. Jangan sampai kupiah na sampai kepala na batarah aku nan menjadi anamu kah menjadi tubuh dalam dadu Ambo jadi no. Kalau dikecekkan Minangkabau banyak na mengecek kalau beliau kan tabi rusuh kah samo jambu rusuh nah nambu rusuh kan ada beberapa di awak ko mulu lai masin sekolah lai tinggi tagak iyo dan rami tapi nan jadi pangkacil aku bangkok tagi madon badia kajanjang mencacek Minang dak selesai, Minang dak modern, Minang segala macam. Acom bertanya, modern ko kini ko. Si upiak ko si buyang di rumah no. Coba lihat. Kalau bagi nusanak kita, tuan-tuan dan ada jauh di Eropa di segala macam, mencilek Minang dari sinan kok ndak nampak. Silau ke pangka no, caliak ke kampung-kampung. Di sini antara renah dipakai. Adat madu idu kalau dibaca adat aku na adat jangan tafsirkan samo jo adat nan wak beraja di sekolah karena Minangkabau ketika mengecek adat nan nampe nan dibicarakan gua kini mantun kok ada urusan nan kurang paham batanya-tanya sekurang agam baso Ambo baso kampung Ambo keluar kan nan pertama adat nan sama adat nan kedua adat nan diadatkan nan ketiga adat nan teradat nan kampe adat istiadat. Banyak awak orang Minangko ngecek nampak sambahan ada jumamak semacam tu ada istiadat salah bang kok salahnya nambo kan dulu adat pada Islam pada agama katiko Islam dun masuk nan adat itu adalah hukum alam sifat meluko bagi tajam sifat membakar bagi api sifat membasah bagi air itu hukum alam itu adat nasaban adat nan ndak kalaput dia ndak lakang di paneh sampai dia kiamat itu ndak kemungkinan tajam ku akan membakar nanaya ko ndak mungkin aye nan akan membakar api nak meluko atau tajam nak membasah ndak mungkin sampai dunia kiamat entah kau jusi ya itu tidak kata hukum dah ketika Islam masuk kalau dulu adat itu adalah seluruh perbuatan elok nan jano manusia waktu itu kau adat sebenarnya adat sesudah tu kalau kecek kan adat nan diadatkan namanya kio adat yang berlaku di Minangkabau di tiga luak tambah daerah rantau. Kasudano kalau ditanya lo Minangkabau ko nama. Kalau nanam Jawa tiga luak no ampe jurai tambah daerah rantau tu Minangkabau. Ndak tiga luak semiang no. Kalau ditanya mana ambo ndak luagam no. Luagam ko mau campo, ambo kucang siam, ambo jurai kampe. Kalau ditanya mana. Kalau kadi sibak balik kah? Amantu itu ya. Leh barawak nan tahu tentang itu. Kamu ngecek Minang mak ambo taruh yang sekitar adat nan teradat itu kesepakatan nagari awak adat selingkah nagari
Itu nanadat teradat. Mana nanadat istiadat? Seluruh kebiasaan baik nan tiru meniru nan dak diagih lo aturan-aturan tu sanksi olehnya mamak do. Kabasilek kan dak dolo dan do semacam do. Badendang basi pak rago basi macam. Baburu. Jangan disangkopi baburu babi itu ndak beradat. Tapi balik kan aja ko balik. Jangan dicaliak, jangan diukur orang Jawa. Kalau diukur dunia aku jadi diri wa. Gadang empu tangan ke dunia, lampau kan kincik mantau ternyata tutup dunia. Sampai di sini nanti lo, ya. Juara ya. Nah, tadi kan perilaku kita udah ngalo Rani Jamba.